Pena ndikakhala pansi ndikumayang'ana mavuto amene ali muno m'Malawi. Ine ngati president wanthu osauka woyamba muno m'Malawi ndimagwesa msonzi mu mtima mwanga. Mavuto amene alipo lero sayang'ananso kuti uyu ali pa ntchito kapena uyu sali pa ntchito. Onse amene okhala pa ntchito kapenanso amene asali pa ntchito ndi chimozimozi, tonse chimozimozi, ndipo ndimamva chisoni. Ulendo umene ndapita patuwa ndi apolisi umene ananditenga madera ngati kudwangwa, kusalima, komanso kulilongwe, ndaphunzirako zambiri. Ndipo ndatha kuona umphawi umene ukukumana ndi apolisi. Kumatha kusiyanisa kuti komatu polisi yakale imene inalipo ya Malemu William Lunguzi idali polisi ya anthu onjoya, masale yabwino, anthu okuti ankakhala ndi kota master, kumene ankakonzako sapato zawo, kumene ankakhala ndi materiala osoka zovala zawo, kuzomba uko Police College. Apolisi okuti akati akachitidwa promoted amaziwadi kuti koma ine ndiyedi ndachitidwa promoted. Kumamuona wa polisi udindo waje kumabwera ndi sokosi zogwirizana ndi promotion iyo, malamba, maberoti, mavesti ndi zipewa zabwino zokongola. Ndipo polisi imakhala di polisi, koma kuwaona apolisi amene ndimayenda nawo omvesa chisoni. Kuwaona apolisi m'mastationimu, kuwaona kuti koma uyudi ndi wa polisi, zimene wavala zisapato zimene wavala zoyasamula kukamwa ngati mulamba. Kuyang'ana uniform yochita kupereseka, kumadabwa kuti kodi sopano Malawi akupita kuti. Malawi ziko lathu likupita kuti mmene akusamalikira apolisimu kumangopereka manjawa kuti mwina akumange chifukwa cha malamulo, koma not worth to be a policeman. Ndipo nthawi imeneyo kuzomba kuti kamanena kuti ukudi ndi iyi ndi polisi, analitu ndi mahelikopita awo. Izi tikunena ku polisi, koma ndizomvesa lero chisoni kunena kuti apolisi alero ndi chifukwa chake mwina ali ndi nkhanza kwambiri, chifukwa ali ndi chiwewe, chifukwa ntchito zawo sizikuchita benefit iwowo, ntchito zawo sizikuchita benefit ngakhale abale awo. Even olokuti atengere ana ku sukulu apolisi akulephera, olokuti alipire rent chifukwa paja izi zimanenedwa za nyumba zimangonenedwa, koma nyumba tukulibe. Apolisi ambiri ali mmarendi. Tikapita ku ame tukale inali ame. Ukati ukafikako munthu ndikumadziwa kuti ukudi ndafika ku ame. Kumene koko ndikumene ame ndimene imajesa ziko. Ame akaletu analitu ame athanzi. Ame kumalandira 50 kilograms za ufa, 20 kilograms taimene ya nyemba mbwanda, 20 kilogram rice, tindi beef, tindi fish, big shoes, polish. Kumaona kuti kumade abale nido nkati nkaka wa nido, bags of sugar, salt, 10 kilogram of beef, 10 kilogram of goat, toilet tissues. Osakala lero ukamapita ulo toilet mwawo kumaona kuti mwangukhala mapepala ama statement okha. Imeneyo nthawi imeneyo ili ame komanso polisi. Ndikamakhala panopa timadziwa kunena kuti ngati kuli ziko lomvesa chisoni, ndipo akanakhala kuti malamulo amalola kuti ziko ngati sili kuchita bwino likagulisidwe, ndiye ziko la Malawi litagulisidwa kale anthu atabwera kuliwombolapo. Olo zikati zizitheka kunena kuti Amalawi kapena ziko munthu akhoza kutenga transfer. Bwezi pano Amalawi ambiri atatenga matransfer kupita maiko ena. Ndipo mwina akanasala munomo ndi IMCP, komanso tu mwina IMCP yake mwina ma ministers kapena ma MPs ndiena, koma even IMCP yeniyo apapatawo atasamukaso kupita maiko ena, chifukwa ziko ili sopano lili captured muzina zili zonse.
ndipo sili kuyenda ngati ziko limene lili ndi malamulo, koma likuyendesedwa ngati mu kantini mwa munthu. Achakwera afika pomuyendesa Malawi ngati kapena ndi zinthu za kumtundu kwawo kapena pa estate pawo. Inu Amalawi simungakhulupirire tikamakuwuzani the degree imene ya mavuto amene alili Malawi muno, komanso kupanga zina zosasatira malamulo. Simungakhulupirire kunena kuti ngakhale mavuto aku immigration amene athanonso pano chaka tinkawayembekezera kuti mwina atha akhoti atachita intervene ndi kumuchosa pa udindo director general ku immigration. Amalawi simungakhulupirire kunena kuti chifukwa cha ukatshali umafia umene ukuchitika nyumba mwa Achakwera, mungakhulupirire kunena kuti director uja akugwirabe ntchito ndipo akumalembabe makalata, akumasayinirabe macheke, ndipo mama kukacha akumatha kumacheza ndi anthu pa WhatsApp mmaboda, Mchinji boda, Songe boda, Mulanje kumuloza uko, komanso kapena kudeza. Simungakhulupiriretu. Ndizomvesa chisoni kwambiri tikamalankhula, ena amaona ngati ndife apa pa chikamwa chachikulu, koma ndikuuze ni Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa. Ndipo akumatha ku immigration iko kuzera ku nyumba yawoyo ya ku State House yo, akumatha kumagula ma activist ena ndikumapanga ma press conference ndikumanena kuti immigration tikufuna company imene ikupanga ma passport ikhale yomwe ija, komanso immigration tinatulukira kunena kuti kulikatangale ndi anthu ena akudana ndi leadership, koma anthu atapasidwa ndalama. Simungakhulupirire kunena kuti director uja anayimisidwa ndi khoti ujayo akumatha lero likulemba kalata kulembera ku prison ngati pa 11 ndi pa 14 June analemba kalata yosamusa yopempha ku prison ndikuti isamuse asilikali amene akaidi kuchokera ku Mzuzu komanso kuchokera ku Lilongwe ndi madera ena kuti apite kumaula ma Ethiopians amene wowo. Tikunena tu kuti munthu amene akupanga zimenezi ndi uja anayimisidwa ntchito ndi aja amachedwa akhoti atapita ndikuzukuta kuona malamulo amene amasankhidwira director general. Zimene zija zinachitika through ku khoti kusonza kuti amakhoti amapanga zinthu zawo posatira malamulo, koma ziwani kunena kuti zimene jasizi kugwira ntchito kalumo kosathwa kobunthwa kakugwirabe ntchito. Tinakuwuzani Amalawi kunena kuti ndizovuta kuti amene uja asiye ntchito, pali china chake chimene chikuchitika ku immigration chimene inu ndi ine siti kuchiziwa, koma akuchiziwa ni nyumba ya State House, mwana wawo ndi iwowo, chifukwa aitenga immigration ija kumayiyendesa ngati personal estate osakalaso chinthu cha boma kapena cha ziko. Tikunena pano Amalawi adakavutikabe ndi nkhani ya mapassport. Amalawi akuvutikabe kumakhalira mphati muziko lawo. Passport ndi chinthu chofunikira kwambiri, koma sindikuziwa kuti Amalawi tinafasa motani. Tikakuyitanani kunena kuti tengani nawo ni mbali pazochitika muziko lanu, anthu awa atipusisa kwambiri, atitola. Amalawi simmakhulupirira. Panopa anthu ambiri amene apita ku sukulu, amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kulowa ntchito muno Malawi kapena kuyambisa makampani yawo kumapanga business, amene alibe ntchito ndipo sangapeze business komanso sangalembedwe ntchito, chifukwa ndalama zimene akuyenera kuti aziyalipirazo azibayibamo. Mwachisanzo panopa pali maziphunzisi a cohort 5 amene ali under EPT kuchokera cohort 14, 15, 16, 17, 18 alipo maziphunzisi okwanira 13,000 amene wawa ena mwa iwo akumapasidwa ma 80,000 kumalembedwa ntchito kuboma ku ganyo. Noti tikuwapasa full employment kwalemba permanently oi, ndipo amene akumalandira ma 80,000 oganyo ndi amwe aitu amene onso mwina ndi MCP, koma aliyense amene ali asali wa MCP komanso ndi mphunzisi amene wapita ku cohort ndi kukaphunzira bwino kuti aziphunzisa ana amene onsewo ali pa ulova ndipo sakugwira ntchito.
ndi pamene mungaziwe kunena kuti ziko ilili has gone to the dogs. China chilichonse muno Malawi sichikuyenda, palibe pamene pakuyenda china chilichonse. Ziko ili ndi ziko lotembereredwa. Vuto la anthu andale zimene amaona akakhala ali mboma si zimene amaona ali kunja kwa boma. Tinkayembekezera kunena kuti ngati kunali boma limene liti lichite bwino liapulumutse a Malawi m'mavuto osiyanasiyana, linali boma ilili la Chakwera. Koma ndi boma limene lili the worst ever. Ndipo akanakhala kuti maboma ena onse ngati Bakiri Muluzi, Bingwa Mutharika, Amayi Joyce Banda, komanso Peter Mutharika, akanakhala kuti maboma amayendesedwa choncho, sindikukhulupirira kuti a Malawi tilipo m'Malawi muno titamwalira tonse. Koma boma ilili ndi the worst ever. Kuona anthu ophunzira amene ali maiko akunja kuthawa muno Malawi koma kwawo akufunako ndiye ndikutapa kutaya. Kuona amene anthu akuzunzikira maiko ngati ku South Africa, ena kumafika pomagulisa mandazi, ena mandanda, ena kumagulisa zitumbuwa, ena kumagulisa mbatata, kumagulisa nthochi, koma kumuzi kuno akufunako koma chifukwa cha mavuto. Ena kumachosa anthu madaipazi kumaiko ngati ku UK, ku USA, osakhala tukufuna iyayi. Ukayang'ananso maphunziro awo anthu ndi ophunzira kopsa, koma chifukwa cha usogoleri wa asogoleri amene amaoneka ngati ndi ozindikira koma ali makape kwambiri. Ndipo mu MCP mukamayang'ana nkhope za ma ministers, kuyang'ana nkhope za ma MPs, kuwayang'ana akuluakulu onse ooneka ophunzira, 3/4 ya iwo ni madokota koma ali makape okhaokha. Ku Malawi kuno kusindikuziwa kuti kodi tizapanga bwanji chifukwa china chilichonse chinalowa corruption. Ngakhale olo mafumu amene, anthu opemphera amene, anthu amene timawadalira kuti amene wawo akhoza kupulumutsa ziko kumayima pa chilungamo, akumalandira ndalama kuboma ndikumalankhula boza lozera mawu a Mulungu. Mafumu amene ali ndi anthu kumizi akuziwa kuti anthu awo akuzunzika kopsa, ndi amene akupitanso kumakalandira ndalama kuboma ndikumapita pa TV ndikumachita paredi. Kuwachita paredi ndithu ndikumaona ngati muziko muno zonse zili bwino. Anthu opemphera amene amagwira even makorona awo, ena opemphera alachisanu, ena opemphera aloweruka, ena opemphera ala Mulungu, onse ambiri wandi a Satana okhaokha. Kuiona mfumu kuti kodi mfumu iyi Masai kanalankhula chilungamo. Ndipo ine mwapaderadera ndi athokoze a mfumu awa akuntcheu amene anapita ndikukalankhula pa Candle Light pajapo kuti amfumu inuyo, amfumu akuntcheu inuyo Mulungu azikudalisani. Amfumu inuyo akuntcheu amene munayima pa Candle Light ya Chilima pa ntcheu ndikumalankhula chilungamo, akanakhalapo kuti mafumu ngati amene aja akanakhalapo 8 muziko muno, sibwenzi pano anthu andale akumapanga za chibwana. Koma mafumu ambiri ndi achinyengo. Sangatengere example ya mfumu nzawo amene anakalankhula ku Candle Light kuntcheu kujako kuti inuyo amfumu inuyo Mulungu azikudalisani chifukwa mumakamba chilungamo chokha. Chifukwa ikakhalatu ntcheu inde kunachoka anthu amene akanatukula ntcheu, amene akudziwa kuti mwana kumulera ndikumukuza ndikumpitisa ku sukulu ndikufika age ya ikulu yokuti munthu amene iye ali responsible enough. Simasewera, it is too expensive. Amene amadziwa kupweteka kwa moyo ndi amfumu ngati amene akuntcheu amene anapita pa Candle Light ndikumakalankhula pa Candle Light. Sindikufuna kuatchula dala zina lawo chifukwa ina nimutengerapo advantage muzipanga zanu za usiku. Koma mfumu iweyo wakuntcheu amene unapita pa Candle Light, Mulungu azikudalisa kwambiri. Tikanayenera atitengerepo phunziro kunena kuti ziko kuti liyende, ziko likuti likhale bwino likufuna anthu achilungamo. Koma ku Malawi kuno china chilichonse has gone to the dogs. Ndizokhumudwisa kwambiri kuti a Malawi akukhala muziko lomwe ndilawo koma kumakhala ngati ziko losirawo. Born Calendar.
the DC umadabwa kumona wa polisi akukumanga kumalibe sapato atavala Sofia komanso ena watavala sapato zapakaunjika zoyasamula. Ameneyo ndiye Malawi wa Chakwera. Amalawi musamale kwambiri.